Beannachdan Dhè agaibh uile. Ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Gràs ar Tighearna Ìosa Crìosda, gràdh Dhè agus co-chomann an Spioraid Naoimh gu robh daonnan maille ribh. A bhràithrean, dèanamaid aithreachas airson ar peacannan, a chum 's gun toirig sinn an ìobairt naomh gu h-iomchaidh. Dèan tròcair oirnn, a Thighearna, a chionn 's gun do pheacaich sinn. Nochd dhuinn, a Thighearna, do thròcair, agus builich oirnn do ghràsan. Gun robh Dia uile-chumhachdach tròcaireach rinn, gum mathadh e dhuinn ar peacannan agus gun treòraicheadh e sinn chun na beatha shìorraidh. Amen. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhia shìorraidh uile-chumhachdaich, meadaich creideamh do phobaill agus èist gu gràsmhor ri n ùrnaigh. An-diugh, tha sinn a' giùlain nan slatan pailme seo an onair Chrìosda, ar Rìgh glòrmhor. Deònaich dhuinn gun cuir sinn seachad ar beatha a rèir a theagaisg, agus gun toir sinn onair dha gach latha dhar saoghal. Seo ar n-ùrnaigh tro Ìosa Crìosda do Mhac ar Tighearna, a tha beò 's a' riaghladh maille riutsa agus leis an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. Agus tha sinn a' toirt bheathadh an Naoimh Eòin, a tha a' dealbhadh dhuinn dè mar a thachair air a' chiad Dhòmhnach, air a' chiad latha, chaidh na pailm a chaitheamh air an rathad airson onair a thoirt do dh'Ìosa. Nuair a chuala an sluagh mòr a thàinig chun na fèille gun robh Ìosa air an rathad gu Ierusalem, thog iad leotha geugan pailme agus chaidh iad a-mach na choinneamh. 'S iad ag èigheach, Hosanna! Is beannaichte esan a tha tighinn ann an ainm an Tighearna. Hosanna in the highest. Is esan Rìgh Israel. Ach fhuair Ìosa aiseal òg agus shuidh e air mar a bha e sgrìobhte. Na biodh eagal ort, a nighean Shìon, oir seall, tha do rìgh a' tighinn agus e na shuidhe air searrach aiseil. Aig an àm cha do thuig a dheisciobail seo, ach a-rithist nuair a chaidh Ìosa a ghlòrachadh, chuimhnich iad gun robh na nithean seo air an sgrìobhadh mu dheidhinn, agus gum b' ann mar seo a ghabh an sluagh ris. Seo facal an Tighearna, taing do Dhia. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhia shìorraidh uile-chumhachdaich, meadaich creideamh do phobaill agus èist gu glòrmhor ri n ùrnaigh. An-diugh tha sinn a' giùlain nan slatan pailme seo an onair Chrìosda, ar Rìgh glòrmhor. Deònaich dhuinn gun cuir sinn seachad ar beatha a rèir a theagaisg, agus gum bi tòrr sinn, agus gun toir sinn onair dha gach latha dhar saoghal. 'S e ar n-ùrnaigh tro Ìosa Crìosda do Mhac ar Tighearna, a tha beò 's a' riaghladh maille riutsa agus leis an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. Agus a-nis, tha sinn a' faighinn bheathadh an t-Seann Tiomnadh bho fhàidh Isaias. Thug an Tighearna dhomh teanga deisciobail, thug e dhomh comas labhairt air chor agus gum biodh freagairt agam dhaibhsan a tha glaoite. A h-uile madainn tha e gam dhùsgadh air chor agus gun cluinn mi, air chor agus gun èist mi mar dheisciobail. 'S e an Tighearna Dia a dh'fhosgail mo chluas, air mo shon-sa cha do chuir mi na aghaidh. 'S cha do thionndaidh mi air falbh, ach thairg mi mo dhruim don nàire a bha gam bualadh, agus mo ghruaidhean agus sin cuideachd m' fheasag. Cha do thionndaidh mi aodann o thàmailt no o shmugaid. Tha an Tighearna Dia a' tighinn gam chuideachadh, agus mar sin chan eil an cuid maslach a' cur dragh orm. Mar sin cuidich chruaich mi m' aghaidh mar chlach spàin, agus tha fios agam nach bi mi air mo mhealladh. Seo facal an Tighearna. Taing do Dhia. Agus an Salm. Iadsan uile a chì mi, nì iad gàire-fanaid orm. Casgaidh iad am beul, crathaidh iad an ceann ag ràdh, chuir e earbsa anns an Tighearna, sàbhaileadh an Tighearna e ma-thà. Saoraidh e e ma tha tlachd aige dheth. A Dhia, mo Dhia, carson a thrèig thu mi? Tha mòran mhadainnean gam chuartachadh, agus thug buidheann de dhroch dhaoine ionnsaigh orm. Lot iad mo làmhan 's mo chasan, agus faodaidh mi mo chreathan uile àireamh. A Dhia, mo Dhia, carson a thrèig thu mi? Bheir mi iomradh air d' ainm rim bhràithrean, agus molaidh mi thu far am bi iad cruinn. Sibhse air am bheil eagal an Tighearna, molaibh e. Thugaibh dha cliù, a chlann Iàcoib gu lèir, agus thugaibh urram dha, a chlann Israeil. A Dhia, mo Dhia, carson a thrèig thu mi? Bha Crìosd na b' ìsle fhathast, oir dh'ullaich e e fhèin gu bàs, seadh, gu bàs na croise. Air an adhbhar sin thog Dia suas e, agus thug e dha ainm a tha os cionn gach ainm. Ìosa Crìosd ar Tighearna. Air an latha seo, tha e mar chleachdadh a' Phàis uile a leughadh, agus iarraidh oirbh sin a dhèanamh anns na dachaighean, tha e car fada airson an-dràsta. Agus gu bheil mi beachd na ceumannan a tha Lùcas a' toirt dhuinn, a' chiad cheum an t-suipear dheireannach. An uair sin bàs Ìosa agus aig deireadh cròdh aiseirigh aig Ìosa. An suipear dheireannach. An uair sin thàinig latha fèill nan aran neo-ghortaichte, air am faodadh uan na Càisge a bhith air ìobradh. Chuir Ìosa a-mach Peadar agus Eòin ag ràdh, Thalaibh agus ullaichibh a' Chàisg dhuinn, airson 's gun ith sinn i. Dh'fhaighnich iad dha, Càit am bu toil leat gun ullaicheamaid i? Thuirt e riutha, Seallaibh, nuair a bhios sibh air a dhol a-steach dhan bhaile, coinnichibh duine ris a bhith a' giùlain soitheach uisge. Leanaibh e a-steach dhan taigh dhan tèid e, agus canaibh ri fear an taighe, Tha am fear-teagaisg ag ràdh ribh, Càit a bheil an seòmar far an ith mi a' Chàisg còmhla rem dheisciobail? Agus sheallaidh esan dhuibh seòmar mòr uidheamaichte shuas an staidhre, ullaichibh ann an sin. chaidh iad a-mach, fhuair iad dìreach mar a thuirt e riutha, is dh'ullaich iad a' Chàisg. Ach an uair a chunnaic bana-sheirbheiseach e na shuidhe ann an solas an teine, shamhlaich i. Nuair a thàinig an uair, shuidh e aig bòrd agus na h-abstoil còmhla ris agus thuirt e riutha, Tha mi air miannachadh gun d' fhuarachadh a' Chàisg seo ithe còmhla ribh mus fulang mi, oir tha mi ag ràdh ribh nach ith mi gus an tèid coileanadh ann an rìoghachd Dhè. Nuair a ghabh e uige agus cupa, agus thug e taing dha agus thuirt e, Gabhaibh seo agus roinnibh eadaraibh, oir tha mi ag ràdh ribh nach òl mi de thoradh an fhìonain an àm seo gus an tig rìoghachd Dhè. Nuair a ghabh e uige aran agus thug e taing, bhris e e agus thug e dhaibhsan e ag ràdh, Gabhaibh agus ithibh uile dheth seo, oir is e seo mo chorp-sa air a liubhairt air ur son. Air an dòigh cheudna, an dèidh na suipearach, ghabh e a' chailis na làmhan naomha, agus a-rithist a' toirt taing dhut, thug e dha dheisciobail e ag ràdh, Gabhaibh agus òlaibh uile dhith, oir is i seo cailis mo chuid fala, fuil an tiomnaidh nuaidh agus shìorraidh, a dhòirtear air ur son-se agus air son mhòran gu mathanas pheacannan. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Agus anns an aon dòigh an cupa, às dèidh dhaibh ithe, ag ràdh, 'S e seo mo chupa. Ach seallaibh, tha làmh an fhir a bhreitheas mi còmhla rium air a' bhòrd, oir tha Mac an Duine dha-rìribh a' falbh, a rèir mar a chaidh òrdachadh, ach is mairg dhan duine sin leis an tèid a bhrath. Agus thòisich iad air ceasnachadh nam measg fhèin, cò dhiubh a bha dol a dhèanamh an rud seo. Agus bha còmhstri cuideachd eatarra a thaobh cò aca bu mhotha a bhiodh air a mheas nam measg. Thuirt e riutha, Tha tighearnas aig rìghrean nan ginealach thairis orra, agus bidh tabhartaich air a thoirt orrasan air a bheil ùghdarras thairis orra. Ach na bithibhse mar sin. An àite sin biodh an neach as motha nur measg mar an neach as òige, agus an ceannard mar esan a tha a' frithealadh. Oir cò aca as motha, an neach a shuidheas aig bòrd, no esan a fhrithealas? Nach e am fear a shuidheas aig bòrd? Ach tha mise nur measg mar neach a nì frithealadh. Is sibhse iadsan a dh'fhan còmhla riumsa nam deuchainnean. Dìreach mar a dh'ullaich m' Athair rìoghachd ormsa, tha mise ga h-ullachadh oirbhse. Orrasan gun ith agus gun òl sibh aig mo bhòrd-sa nam rìoghachd, agus gun suidhibh sìos air a' chathraichean-rìoghail, a' toirt breith air 12 threubh Israeil. A Shìmoin, a Shìmoin, seall, dh'iarr Sàtan sibhse airson gun grialladh e sibh mar chruithneachd. Ach tha mise air ùrnaigh a dhèanamh air do shon-sa, nach fàg do chreideamh thu. Agus an uair a tha thu air tionndadh air ais, neartaich do bhràithrean. Ach thuirt e ris, A bhràithrean, tha mise deiseil a dhol còmhla riutsa fiù 's dhan phrìosan agus gu bàs. Thuirt Ìosa, Tha mi ag ràdh riut, a Pheadair, nach còrr an coileach an-diugh gus an fhaigh thu trì thursan gur aithne dhut mi. Agus thuirt e riutha, Nuair a chuiridh mi a-mach sibh gun sporan, gun bhaga agus gun chùbhrainn, cha robh rud sam bith oirbh? Agus thuirt iad, Cha robh dad. Thuirt esan riutha, Ach a-nis, ge b' e neach aig a bheil sporan, thoireadh e leis e, agus san aon dòigh baga, agus an neach aig nach eil claidheamh, reiceadh e an t-aodach uachdair aige agus ceannaicheadh e fear. Oir tha mi ag ràdh ribh gum feum na chaidh sgrìobhadh a bhith air a choileanadh annamsa. Agus bha e air àireamh am measg nan ciontach, oir na tha seo mu dheidhinn-sa ga choileanadh. Agus thuirt iadsan, Seall, a Thighearna, tha dà chlaidheamh an seo. Agus thuirt esan riutha, Tha sin gu leòr. Ìosa air a chur an claidheamh. Fhad 's a bha e fhathast a' bruidhinn, seall, thàinig sluagh agus am fear air an robh an t-ainm Iùdas, aon den 12, air an ceann. Thàinig e suas gu Ìosa airson a phògadh, agus thuirt Ìosa ris, A Iùdais, a bheil thu le pòg a' brath Mhic an Duine? Agus nuair a chunnaic iadsan a bha timcheall far an robh air an rud a bha dol a thachairt, thuirt iad ris, A Thighearna, am buail sinn leis a' chlaidheamh? Agus bhuail aon dhiubh seirbheiseach an àrd-shagairt agus gheàrr e dheth a chluas dheas. Ach thuirt Ìosa ris, Tha sin gu leòr, agus bhean e ri a chluas agus leigheas e i. An uair sin thuirt Ìosa ris na h-àrd-shagairt, ri oifigearan an teampaill agus ris na h-oilltearan a bha air tighinn air a shon, An tàinig sibh a-mach le claidheamh agus le cualain mar gum b' e gadaidh a bh' annam? Nuair a bha mi còmhla ribh gach latha anns an teampall, cha do chuir sibh ur làmhan orm. Ach is e seo ur n-uair agus cumhachd an dorchadais. Seo soisgeul an Tighearna. Agus sinn a-nis gu na tairgse. Beannaichte gun robh thu, a Thighearna Dhè na cruinne, 's ann od mhathas a fhuair sinn an t-aran seo, sinn a' tairgsinn dhut, toradh na talmhainn agus saothair làmh mhic an duine. Bidh e air a thionndadh air ar son-ne gu corp Chrìosd. Beannaichte gun robh Tighearna Ìosa Crìosd. Beannaichte gun robh thu, a Thighearna Dhè na cruinne, 's ann od mhathas a fhuair sinn am fìon seo, sinn a' tairgsinn dhut, toradh an fhìonain agus saothair làmh mhic an duine. Bidh e air a thionndadh air ar son-ne gu fuil Chrìosd. Beannaichte gun robh Tighearna Ìosa. Guidhibh, a bhràithrean, gum bi m' ìobairt agus ur n-ìobairt-se taitneach le Dia an t-Athair uile-chumhachdach. Gun gabh an Tighearna an ìobairt seo às do làmhan, gu moladh agus glòir dha ainm fhèin, gu buannachd dhuinn agus dha eaglais naomh gu lèir. Dèanamaid ùrnaigh. Deònaich, a Dhia uile-chumhachdaich, gum bi sinn air ar stèidheachadh nad ghràsan tro phàis agus bàs d' aon-ghin Mhic. Leinn fhèin chan urrainn dhuinn nì sam bith a dhèanamh. Mar sin, tha sinn a' guidhe gun coisrign an ìobairt seo dhuinn do thròcair agus do ghràdh. Gun robh an Tighearna maille ribh agus maille ribhse. Guidhibh air ar son. Gu fìrinneach tha e iomchaidh agus ceart, freagarrach agus gu sàbhaladh dhuinn, gun tugamaid aig gach àm agus anns gach àite taing dhutsa, a Athair naoimh, a Thighearna Ìosa Crìosd ar Tighearna. Ged a bha esan gun pheacadh, dh'fhuiling e bàs air ar son. Ged a bha e neo-chiontach, dh'fhuiling e air a pheacadh, agus ga aiseirigh bho na mairbh, thug e suas gu naomhachd sinn. Tha mi sin maille ri feachd làitheil gu lèir, tha sinn a' moladh do mhòrachd agus ag ràdh: Is naomh, naomh, naomh thu, a Thighearna Dhia nan slògh, tha nèamh is talamh làn ded mhòralachd 's ded ghlòir. Moladh do Dhia anns na h-àrdaibh. A Thighearna Dia, is tusa a-mhàin a tha naomh, is tu a-mhàin fuaran na naomhachd. Air an adhbhar sin, tha sinn a' guidhe ort gum beannaich an Spiorad Naomh Tha sinn a' guidhe ort beannachd an Spioraid Naoimh a chur a-nuas air an tabhartas seo, air chor 's gum bi e air thionndadh air ar son-ne gu corp agus gu fuil do Mhic, ar Tighearna Ìosa Crìosd. Dh'fhuiling esan a phàis le dheòin, agus mun deach a liubhairt suas gu bhith air a cheusadh, ghabh e aran na làmhan naomha agus a-rithist a' toirt taing dhut, bhris e agus thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus ithibh uile dheth seo, oir is e seo mo chorp a thèid a liubhairt air ur son. Air an dòigh cheudna, an dèidh na suipearach, ghabh e a' chailis na làmhan naomha, agus a-rithist a' toirt taing dhut, thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus òlaibh uile dhith, oir is e seo cailis mo chuid fala, fuil an tiomnaidh nuaidh agus shìorraidh, a dhòirtear air ur son-se agus air son mhòran gu mathanas pheacannan. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Rùn-dìomhair a' chreidimh. Mo Thighearna agus mo Dhia. Uime sin, a Thighearna, tha sinn a' dèanamh cuimhne air bàs agus air aiseirigh do Mhic. Tha sinn a' tairgsinn dhut aran na beatha agus cailis an t-sàbhalaidh, agus tha sinn a' toirt taing dhut a chionn 's gu bheil thu gar cunntas airidh air a bhith an làthair seo gu seirbheis ort dhut. Tha sinn gu h-iriosal a' guidhe ort gum bi sinne a' gabhail pàirt ann an ìobairt cuirp agus fuil Chrìosda, air ar co-cheangal mar aon le gràdh an Spioraid Naoimh. Bi cuimhneach, a Thighearna, air d' eaglais anns gach ceàrn den t-saoghal. Deònaich gun soirbhich i ann an carthannachd, còmhla ri ar Pàpa Proinsias, ar n-easbaig Brian agus a' chlèir gu lèir. Bi cuimhneach cuideachd air ar bràithrean a thèid a bhàs agus dùil ri aiseirigh ghlòrmhor. Bi cuimhneach air na mairbh uile agus nad bhàidh cuir iad a-steach gu solas do ghlòrachd. Agus tha sinn a' guidhe ort gun dèan thu tròcair oirnn fhèin air chor agus gun sealbhaich sinne beatha shìorraidh. Maille ris an Òigh Moire, Màthair Dhè, ris na naoimh abstoil agus ris na naoimh uile a rinn do thoil anns a' bheatha seo, deònaich gun toir sinn còmhla riuthasan moladh agus cliù dhut fad na sìorraidheachd, tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna. Oir is ann troimhe-san agus maille ris-san agus annsan, a tha dhutsa, a Dhia, an t-Athair uile-chumhachdach, mar aon ris an Spiorad Naomh, gach onair agus glòir fad shaoghal nan saoghal. Amen. Bhon a fhuair sinn e mar àithne agus mar àithne bhon Slànaighear, gabhamaid, dèanamaid ùrnaigh an-dràsta. Ar n-Athair a tha air nèamh, gum bu naomh d' ainm, gun tigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air talamh mar a thathas ga dhèanamh air nèamh. Thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinn do luchd ar fiach, 's na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn bhon olc. Saor sinn, tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, bho gach olc, thoir dhuinn sìth nar làithean agus nad thròcair deònaich gum bi sinn daonnan saor bho pheacadh agus tèarainte bho gach imcheist, fhad 's a tha sinn a' feitheamh le dòchas agus le aoibhneas ri tighinn ar Slànaighear Ìosa Crìosd. Oir is leatsa rìoghachd, cumhachd agus glòir fad shaoghal nan saoghal. A Thighearna Ìosa Crìosd, thuirt ri d' abstoil, sìth tha mi a' fàgail agaibh, mo shìth tha mi a' toirt dhuibh. Na amhairc air ar peacannan ach seall air creideamh d' eaglaise, agus deònaich dhi sìth agus aonachd a rèir do thoil, thusa a tha beò 's a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh agus maille ribhse. Thoireamaid beannachd agus sìth dha chèile. Uan Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè, a tha a' toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè, a tha a' toirt air falbh peacannan an t-saoghail, thoir sìth dhuinn. Seall Uan Dhè, seall esan a tha a' toirt air falbh peacannan an t-saoghail. Is beannaichte iadsan a fhuair cuireadh gu suipear an Tighearna. A Thighearna, chan ann mise gun tig thu a-steach fom bhàrdachd, abair am facal a-mhàin 's bidh m' anam sàbhailte. Riaraich thu sinn, a Thighearna, le biadh bho nèamh. Tha bàs do Mhic a' toirt dòchas dhuinn agus a' neartachadh ar creideamh. Deònaich gun toir aiseirigh slàn sinn a dh'ionnsaigh na beatha shìorraidh. Dèanamaid ùrnaigh. Riaraich thu sinn, a Thighearna, le biadh bho nèamh. Tha bàs do Mhic a' toirt dòchas dhuinn agus a' neartachadh ar creideamh. Deònaich gun toir aiseirigh slàn sinn a dh'ionnsaigh na beatha sìorraidh. Tha sinn ag iarraidh seo tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Agus gum beannaicheadh an Tighearna uile-chumhachdach sibh uile, ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Bidh sinn a' falbh ann an sìth gus onair agus glòir a thoirt do Dhia. Agus cluinnidh sinn a-nis aon uair eile, tha mi an dòchas,